Parlamentu Nasionál husu PNTL halo investigasaun kle'an ba autór ne'ebé deskonfia sunu mákina eskavatór kompañia Chico nian iha área Arleu Isi, Quelicai, munisípiu Baucau. Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál, liuhusi deputadu bankada CNRT, Francisco da Costa Ikulai, iha nia intervensaun segunda-feira ne'e hateten, ministériu relevante sira tenke koopera ho PNTL, no mós autoridade munisípiu no postu, hodi halo investigasaun kle'an ba autór ne'ebé deskonfia sunu eskavatór iha área Arleu Isi, postu Quelicai. Ida tanba iha sábadu liubá iha akontesimentu ida ema sunu eskavatór ida iha munisípiu Baucau, postu Quelicai, suku Lakulik. Ho triste ida-ne'e, ha'u nu'udar reprezenta povu ida-ne'e hakarak hatete katak husu ba ministru kompetente sira hotu atu halo kooperasaun ho polísia, PNTL, no autoridade munisípiu, postu, xefe aldeia, xefe suku sira no komunidade sira hotu atu bele halo investigasaun ida kle'an, atu bele deteta ba ema ida atitude ida hanesan ne'e iha ita-nia rain. Liuliu munisípiu Baucau, postu Quelicai, suku Lakulik. Tanba sá mak ha'u bele hatete, tanba kuandu la iha dezenvolvimentu ita kestiona, ita tola kema to'o raan di'ak ita-nia lideransa sira, ba ukun-na'in sira. Mas kuandu halo dezenvolvimentu, ita pesoál balu ba halo impedimentu. Atitude ida-ne'e la'ós kontribuisaun di'ak ba rai ida-ne'e no povu ida-ne'e. Ha'u fiar katak ema maioritas sei la simu atitude ida-ne'e. Tanba ne'e presiza halo investigasaun ida kle'an atu bele deteta pesoál ida ne'ebé hatudu nia atitude ida hanesan ne'e iha RDTL ida-ne'e. Entretantu, Komandante PNTL Munisípiu Baucau, Superintendente Xefe Antonino Mauluta hateten, relasiona ho kazu sunu eskavatór iha postu Quelicai, Komandu PNTL Munisípiu Baucau daudaun ne'e halo ona identifikasaun ba suspeitu na'in-tolu, ho inisiál DM, A no JSG, ne'ebé deskonfia sunu eskavatór, no kazu ne'e rejista ona iha Ministériu Públiku. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.